Mauliate ma di hamuna. Maranggi na mardongan tubu. Rap udur do hita mandapothon bona suhutta, pasahathon angka siboanboan manang pe angka parbue pir di bagasan partingkian on. Nang dohot angka boru, bere nang ibebere, dongan sahuta nami, tarlumobi tahe nang di angka da tulang nami, hula tulang nami Simbolon. Tulang Simbolon, tulang Manurung Butarbutar, bona tulang Manurung, bona ni ari Manurung, bona ni ari Bisar Pasaribu, nang tulang bao nami Sihombing, nang di angka hulahula ni bapa na martinodohon, hulahula Nainggolan, hulahula Manullang, hulahula Sinaga, hulahula Tambun, nang di hulahula anak manjae, hulahula Sihombing, hulahula Sinaga, Sihombing dohot Sinaga, Munte, Nababan, Tambunan, Manullang, Hutapea, Sibuea, Panjaitan, Sihombing, Panjaitan, Mamora, Lasuang, songon i nang di pomparan ni da ompung na marhaha maranggi, hulahula Butarbutar, hulahula Butarbutar, Lasuang, songon i nang pariban nami, dongan sahuta nami, nang do angka pungupunguan, on ma partingkian di hita saluhutna angka na niontang na nijou na pinio ni bona hasuhuton sian suhut parboru. Nuaeng pe di bona hasuhuton. Nuaeng di hamu bona hasuhuton, marbaris ma hamu manomunomu di saluhutna angka na niontang na piniomuna, partingkian on pasahat hami ma tu tulang nami. Baen hamu ma panomunomuonna. Di hita pinompar ni si Raja Dambaton, nang songon i di hita hulahula Simbolon, boru, bere, ibebere, na adong di huta on dohot na ro sian luat na asing. Asa rap udur ma hita di goragora ni amangborunta marga Hutagaol. Di hita pinompar ni si Raja Dambaton Simbolon margana, boru, bere, ibebere, asa rap udur ma hita. Raja nami, raja ni pargellengon nami, di marga Manungkalit. Di saluhutna partingkian na uli, partingkian na lehet, sian dos ni tahinta nunga diulahon hami be angka amang raja, raja ni pargellengon, raja ni pamoruon. Partingkian on di bagasan partingkian na uli na denggan on, hupasahat hami ma tu hamu laho manguduti angka ulaonta. Tarlumobi ma di hita pomparan ni raja i Ujung Tinumpang Simanungkalit dohot pomparan ni ompu i si Raja Naipospos, boru, bere dohot ibebere, saluhutna ma na adong ro sian bona pasogit Lobu Singkam dohot na adong ro sian Sihorbo, Sinampang, Batu Dongkol dohot Lae Siering. Saluhutna asa marnatampak hita di pogu ni alaman ni raja ni amangborunta, asa tabuat tua ni gondangta. Tarlumobi ma di hamuna raja ni tulang nami, marga Sipahutar. Asa mangarade hita, asa marnatampak hita di pogu ni alaman ni raja ni hulahulanta marga Hutagaol. Sidok boti ma. Di hita pomparan ni ompu i si Raja Naipospos na adong na ro sian bona pasogit Lobu Singkam. Suang songon i raja ni dongan tubu nami, boru, bere dohot ibebere. Asa marnatampak hita marsiadopadopon di jolo ni alaman ni raja ni hulahulanta. Asa tabuat tua ni gondangta. Hami di hamuna raja ni hulahula nami marga Hutagaol, suang songon i raja ni huta na hudapot hami di huta on. Parjolo sahali hami mandok mauliate ma di hamuna di Tuhan, asa tongtong dos ni roha do sibaen na saut. Di siala ni i marsantabi hami di hamuna raja ni hulahula nami, suang songon i raja ni huta nami, asa parjolo jo hubuat hami tua ni gondang nami. Sidok boti ma hami di hamuna raja ni hulahula nami dohot natuatua ni huta. Mauliate tulang. Di siala ni i, di hita na mardongan tubu pomparan ni ompu i Ujung Tinumpang, tarlumobi ma pomparan ni ompunta si Raja Naipospos. Tarlumobi ma di hamuna natuatua nami na adong di hudapot hami di huta on, Sinampang, Sihorbo, Batu Dongkol dohot sekitarna. Partingkian on, hamu do bapa na hudapot hami dison. Parjolo sahali hualap sangap ma tu raja i angka bapangku na hudapot hami na di huta on. Sidok boti ma hami angka bapangku na adong di huta on. Molo hami sian Lobu Singkam, hamu do hudapot hami dison. Di siala ni i hualap sangap hami di hamuna raja ni amangboru nami. Molo pe rap marnatampak hita dison, molo mambuat tua ni gondang, rap mambuat tua ni gondang do hita raja ni amangboru nami, raja ni bere nami dohot boru dohot ibebere nami. Sidok boti ma hami di hamuna raja ni amangboru. Molo pe annon parjolo hami ma marmeme di ompung nami. Adong do annon partingkian i dibahen hami tu hamuna raja ni amangboru nami ate. Nga rinding be hami dison, pomparan ni ompu i si Raja Naipospos, boru, bere dohot ibebere, naeng mambuat tua ni gondang ma hami raja ni na malo nami. Andorang so hubuat hami tua ni gondang nami, asa sidohonon nami tu hamuna asa parjolo jo alualuhon damang jo tu amanta Sitolu Sada i. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamuna na malo nami, asa dual ma inna songon panduali, panggora ma inna songon panggorai. Asa songon na siduatua i marsidohonon nami, sidualduali i do inna gabe panggorai, ogung do inna anggo panggohi. Di siala ni i huasa paduahali ma, asa alualuhon damang ma tu sahala ni daompung, sahala ni huta na adong di huta on. Tarlumobi ma sahala ni pomparan ni ompu i si Raja Naipospos. Asa alualuhon damang ma, asa anggiat di pininta ni ulaonta sadari on, asa anggiat gabe jala horas. Baen damang ma. Gabe ma jala horas na malo nami. Asa tolu ma inna dalihan na tolu, asa hupatolu hali, asa patolu hali ma raja ni na malo nami, asa alualuhon damang ma tu inanta soripada, amanta soripada, na niontang ni raja ni hulahula nami, na huontang hami, pomparan ni Ompu i si Raja Naipospos dohot na liat na lolo. Baen damang ma. Mauliate ma raja nami. Anggiat ma tutu marhitehon alualumi tu Amanta Debata na martua i, dioloi sude nasa pangidoanta marhitehon ulaonta sadari on. Asa songon hata ni situatua i dohononku, asa silanglang muruhuru ma inna silenglengan aek Toba, dakdanak pe antong ndang marungutungut, saluhutna ma antong marlas ni roha. Di siala ni i, raja ni na malo nami, saonnari pe asa Sianjur ma inna mulamula, Sianjur mula tompa. Asa baen damang ma gondang mulamula, huhut gondang somba, asa hubaen hami tortor nami. Baen damang ma. Mauliate ma na malo nami. Pidohul ma inna tano liat, binaen ma inna tu salean. Naeng mangaliat ma hami raja ni na malo nami, di hami na mardongan tubu. Luhut ma i dohot paniaran nami, alai on marpangidoan ma tu hamuna angka bapangku saluhutna. Dison hita mangaliat, las dison ma hita marmeme. I ma pangidoanku, asa unang gabe dua hali lolo hita. Ate. Gabe, gabe. I do, dos rohanta ate angka bapangku ate ompungku. Oke. Di tapangido annon gondang liat, las disi ma hita marmeme tu ompung doli ate. Unang gabe dua hali lolo annongan. Diantong hami gondang tua nami, baen damang ma gondang liat i, las padomu ma tu gondang marmeme. Mauliate ma, mauliate. Tarlumobi ma di ompung niba na manjalo pardongansaripeon, i ma bapa, ompung, di hita na mardongan tubu, tarlumobi ma di angka paniaranta, inongta, i dope na boi tarpatupa hami apala di ombas on, otik godang memenami tu hamuna. Tamba-tamba ma di angka tu joloan ni ari angka silas ni roha, boi dope lobi dumenggan patupaon nami di angka ulaon na uli na denggan tu joloan on. Sidok boti ma di ompung niba. Jadi, partingkian on ala naung singkop do hami. Di hami angka na mardongan tubu, di na laho mambuat tinu gondang. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna, raja ni amangboru nami, raja ni namboru nami, boru, bere, suang songon i ibebere, tarlumobi ma di boru sihagojongon nami Sianipar. Raja ni amangboru, on ma partingkian di hamuna, hupasahat hami ma tu hamuna. Sidok. Mauliate ma di Tuhan, tapasahat jumolo, ala dilehon do ari na uli di bagasan partingkian on, tarlumobi ma ala naung manjalo pasupasu pardongansaripeon do tulang naposo di bagasan partingkian on, anggiat ma gabe keluarga sitiruon tulang nami on, tu ari na mangihut marhitehon hami angka pargellengonna. Hurasa ndang godang be dohonon nami tulang di bagasan partingkian on, ai pasupasu di bagasan partingkian on sian hamuna do tu hami pargellengonmu. Tulang, marlas ni roha do hami di bagasan partingkian on. Jadi ala ni las ni roha nami, naeng ro ma hami marsomba tu adopanmuna ompung tulang. Molo tung pe holan tangan marsomba, 10 jari-jari pasampulu sadun simanjujung. Las ma rohamu, ate tulang ompung. Gabe, gabe. Jadi di tulang naposo, maju ma hamu tolu langka ate, manang na dua langka. Suang songon i dohot tulang lae Siselin. Pajolo ompung. Amang parmusik nami, naeng ro ma hami pasahathon tanda ni las ni roha nami di bagasan partingkian on. Baen hamu ma na hombar tusi, na mangirang-irangi baen hamu ma. hata ni natuatua na mandok, bagot ma na marhalto, niagatan dung marmeang. Horas ma hamu ompung tulang na manjalo, tu gabena ma di hami pargellengmuna mangalean. Boti ma tulang. Hamu na marsomba tu hami, hami pe tongtong ro do hami nang manabe-nabe raja ni amangboru nami. Mangarade ma amangboru i. Boha amangboru? Gabe tulang. Ro do hami manabe-nabe amangboru. Manang na dos ma rohanta amangboru mamereng partingkian hita. Ingkon ro do nian tulang. Oh, ingkon ro do. Ate boha hita. Dos jo rohamu amangboru. I ma mamereng tingki ma. Olo. Mamereng tingki ma inna tulang. I do, antong amangboru. Molo pe so ro hami naung ro ma hami manabe-nabe hamuna. Sahat ma di hamuna angka pasu-pasu panggabean i tu joloan ni ari on. Molo pe so ro hami manggabei manang na manabe-nabe hamuna, naung sahat ma i naung ni dos ni rohanta ma i ate amangboru. Alani mamereng partingkian do hita amangboru. Ndang na dia, ndang na mangorui sangapmu hami. Alai na mangelek ma ahu tu hamuna raja ni amangboru nami, naung sahat ma sabe-sabe nami. Boti ma sidohonon nami di hamuna saluhutna, amangboru nami dohot namboru nami, saluhut ma na hupanggoari. Ate amangboru. Gabe tulang, gabe. Gabe. Antong ise ma mamuhuli? Ba tulang ma da. Hami do ra ate. Ahu na manes do amangboru. Atik boha hami ma tulang ma nimmu do. Tonggo leanonku da. I do, asa mengkel do hita, unang gabe pakum do hamuna. Ese burju-burju hamu angka boru nami on. Ah, boru na pos-pos. Tanda do angka na burju. Molo inna las roha nami angka tulangmu. Jadi hamu di amang nami. Ala naung singkop do hami mambuat tua ni gondang. Asa tinahu ma inna mual tio, binahen tu panuhatan laho pangenggean ni 3 liter boras. Baen damang ma sitio-tio, las paduduan ma tu gondang horas. Asa hudokkon hami tolu hali horas. Boti ma. Horas, horas, horas. Jadi, tauduti ma ulaonta. Tarlumobi di hamuna hula-hula nami. Mangido tingki dope hami saotik nai raja ni tulang nami, tarlumobi di hamuna natuatua nami na hudapot hami dison. Ala adong dope otik nai partingkian raja ni huta dohot tulang nami na burju. Boha tulang, adong saotik pangidoan nami. Ompungkon sek malo marende. Malo hian do marende. Jala sihol do rohangku mambege suara ni ompung borungkon. Asa hubege jo nian na marende. Ala adong didok tu sumput tu ahu, adong endengku da tingki di pangarantoan, tingki hutandangi ompung borumon. Boi do marpangidoan ahu inna, husiphon i pe. Jadi di siala ni Ulala jolo singkop ma hita, sahali pe on. Daong sai on, ai unang dope tingkinta. Ma, annon be da ompung. Di hamuna tulang nami, Sipahutar, sijalo tintin marangkup. Sude ma tahe hamuna saluhutna hula-hula nami, tulang nami, mulai sian toru sahat tu ginjang, ginjang sahat tu toru. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna tulang, asa ro hamuna tu jolo ni hula-hula nami on. Boti ma sidohonon nami tu hamuna raja ni hula-hula nami, tulang nami saluhutna. Hamuna malo nami, baen damang ma panomu-nomu i, anang masuk nama rombongan ni hula-hula nami, tulang nami saluhutna. Mangalangka do raja i mandapothon hami tu poguan nami on na marampang na manjual on. Disi ala ni tulang na basa. Adong di ginjang ni hata mauliate dohononku do tulang. Alai tung holan hata mauliate pe hudokkon hami di haroro ni raja i. Mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna saluhutna rombongan ni hulahula nami Sipahutar, saluhutna ma tahe na hututup hupanggoari hami. Di na ro raja i mamboan hunti-hunti, i ma parbue pir, pir ma tutu pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondi nami pargellengmuna, sai luju-luju ma dalan ni angka pangomoan. Tulang na basa, di na ro raja i marpogu ni alaman nami. Molo pe songon dia raja nami, ro do hami mandapothon hamuna raja ni tulang. Alai hualap hata dohot somba ni uhum tu hamuna raja ni tulang nami. Songon hata ni situa-tua do sidohonon nami tulang, ndang sundat pulung nang so sangkot balia. Ndang sundat uhum nami maradophon hamuna tulang nami, nang sibaenon ni tangan nami na so sadia. Di siala ni raja nami, mangarade ma raja i asa ro hami marsomba tu adopanmuna. Sidok boti ma tulang. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe raja ni amangboru. Raja ni amangboru, ala sarupa do hita tong nang di daerah Pakpak on nang di Dairi on. Molo na huantusi do raja ni amangboru di angka ulaon sisongon on, ninna roha nami raja ni amangboru. Molo tung pe annon raja ni amangboru, hupatudu hami tortor nami tu hamuna. Di tingki na laho pasahathon angka hata pasu-pasu, laos pasahathon ulos na ganjang i tu bere nami, las ma roha ni dagingmuna, las ma nang roha ni tondimuna. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Mauliate do tongtong dohonon nami di boa-boa ni na da tulang. Boha? Situtiona i, hamu do amang na hami. Dos rohanta tulang. Tulang ma, ala tulang do na ro. Tulang ma ra maningkopi. I do. Olo tulang. Amang na malo nami. Hata ni na matua na mandokkon, binuat inna aek tio, binahen tu pangunhatan. Baen damang ma sitio-tio i, laos padou ma tu hasahatanna i. Horas, horas, horas. Tusi be ndang tarjua be, ala na adong dope muse partingkian saotik nai, mangelek hami tu natua-tua ni huta, tarlumobi ma di horong ni hula-hula nami, Hutagaol. Ake tulang, santabi tulang. Molo boi dope, asa ma os dihusip-hon ompungkon tu ahu. Nangkaning pe nga pangido, alai ala songon i jo hata ni tulang, nangkaning hutolomi ma jolo hata ni tulang. Ake tulang, annon sahali baen antong pangidoanmu, asa bege jo suara ni helam on. Jadi, i ma pangidoan tu ompung niba dohot ompung boru. Baen ma ompung lagumi, asa sombu sihol. Dua holong nunga sada, holongmi nang holongki. Dua roha nunga domu dipadomu Tuhan i. Hona ma donganku gabe, dongan mengkel dongan susa. Unang be hita marsirang. Saleleng. Haholongi ma. Tik, tik. Ro hamu tulang, nangkin begeonmuna ma suara ni tulang nami on. Ro hamu hula-hula nami. Adong na huido. Surat ni tano pe jalo do, surat ni tano. Dongan patua. On ma kelebihan ni marga Simanungkalit, malo-malo marende, alai palsu harana. Nang pe songon i, ro ma hamu raja. Ro. Surat ni tano, surat ni losung pe jalo do. Boha dia angka hula-hula, angka hula-hula i Hutagaol i. Bege jo suara ni hela ma tulang. Tio. Unang be hita marsida. Saleleng ni ngolu on. Haholongi ma au. Songon na mangkaholongi ho. Gabe hasianku. Ai nunga hupillit ho. Ai nunga hujodo ho. Ingkon ho ma donganku ito. Selamat matua. Haholongi ma au. Songon na mangkaholongi ho. Ale hasurungan. Ai nunga hupillit ho. Ai nunga hujodo ho. Ingkon ho ma donganku ito. Selamat matua. Haholongi ma au. Songon na mangkaholongi ho. Ale hasianku. Ai nunga hujodo ho. Ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito. Dongan matua. Ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito. Dongan matua. I ma imana. Holan marende Simanungkalit i, tor sude do ro. Ia, mauliate ma di na mangalean rohana, suang songon i nang sihumisikna, sai anggiat ma singkap ni jaloonmuna tu joloan ni ari on marhitehon gabe ma na niula ni tanganmuna di balian sinur angka dorbia na pinahanmuna, sidok boti ma hami sian bona suhut paranak. Sansada ho di rohangki, manginani pingkiranki, marbungabunga rohangki, alani denggan ni basam. Sansada ho di rohangki, manggohi nang langkangki, tung na so jadi. Dolok manang tu toruan. Dia ma tahalakon hasian. Mansai lomo. Asa sai hot ho di lambungku. Asa sada ho di rohangki. Sai hot ma ho di rohangki. Sasada ho di rohangki, manggohi hita. Tung na so jadi muba, ai ho do imbagan rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Hasian. Aho laho mansai domon, asa sai hot ho di lambungku. Sai hot ma ho di rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Tiop ma tanganhon hasian. Aho laho mansai domon, asa sai hot ho di lambungku. Tong sada ho di rohangki, sai hot ma ho di ngolungki. Asa sada ho di rohangki, sai hot ma ho di rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Tiop ma tanganhon hasian. Aho laho mansai domon, asa sai hot ho di lambungku. Asa sada ho di rohangki, sai hot ma ho di ngolungki. Asa sada ho di rohangki, sai hot ma ho di rohangki. Sai hot ma ho di rohangki. Marsinggang ahu di hasasadaonku, martamiang ahu tu Jahowa Debata silehon hangoluan i. Manopoti dosangku. Di ahu na lilu, na sai jotjot mangalaosi poda ni dainang i. Marsomba ujung ahu tu jolomuna, omakku. Pasupasu ma ahu anakmon Sipetonga on. Asa saut sita-sitangku laho pamalum roham, patupa angka na denggan. Aning tangis ahu bah. Aning tangis ahu. Dainang i na loja i, hipas, hipas ma dainang. Gaga ma tubu paihut-ihut ahu anakmon. Dainang i na loja i, hipas, hipas ma dainang. Gaga ma tubu paihut-ihut ahu anakmon. Dainang i na loja i, hipas, hipas ma dainang. Gaga ma tubu paihut-ihut ahu anakmon. Paihut-ihut ahu anakmon. Mauliate. Tepuk tangan jo, pungu jo sian i, na so galak do. Na masuk angin i. Songon i ma raja nami, Raja ni Hulahula, Raja i Hutagaol. Dison ro hami pamoruonmuna marga Simanungkalit, pasahathon tudutudu ni sipanganon na so sadia i. Asa tung songon i pe na boi hupatupa hami angka raja nami, tulang na burju, ndang na mangkolit hami raja nami. ndang na martois. Molo tung na mangholit hami, ganda ma na holit hami tu joloan on. Asa adong pajagaron nami muse tu hamu saluhutna hulahula nami. Tung songon i pe sipanganon na hupasahat hami, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami tudutudu sipanganon, Debata ma manggohi pasupasuna. Sidok boti hami, raja nami. Laos marhite on silas ni roha nami di bagasan partingkian on angka raja ni hulahulamuna marga Hutagaol. Dipatupa hami ma indahan na las dohot dengke sipelohot. Dengke sitiotio ma antong annon, dengke simudurudur. Anggiat sisada udur angka dolok mudurudur tu taruan tu tingki. Dongan parhobas. Di bagasan partingkian on. Buat jo amang, jala laos tu tiona ma mual nang tahuonmuna pasupasuon Debata tu tingkitingki na naeng ro. Asa dengke sitorop sisik ma antong annon mangundurhon di torop ni angka pomparan tu tingkitingki na naeng ro marhitehon dongan parhobas panggabean parhorasan na laos pasahaton ni Debata. Buat hamu jo tu son lompan i. Partingkian on marhitehon angka silas ni roha i. Tung songon on pe indahan na las dohot dengke sipelohot na boi tarpatupa hami ma sian raja ni hulahulamuna. Ma las ma roha ni badan, uli ma nang roha ni tondimuna. Buat jo tu son rai. Na manggohi pasupasuna. Antong dohonon nami ma antong songon hata ni pasupasuan manang silup-silupan. Tu jabu on nama jo, tu jabu on. Asa tintin ma na tinopa, golang ma antong. Berbagi hamu, deba di luar, deba di luar. Tung songon on otik so sadia indahan na las dohot dengke na mokmok na boi tarpatupa hami maradophon hamu raja ni pargellengon nami. Sai Tuhanta i ma na manambai ragam ni angka pasupasuna. Sidok boti ma hami raja ni amangboru, raja ni hulahulamuna. Boha di jabu on, di hambirang on? Nga singkop lompanmu son. Pengantin, tu son ma ho, anggia. Na so margota do, na mahua do. Pengantin. Buat jo di son. Di hambirang on. Di hambirang on, ndang cukup be na permi tu sahalak nai. Pengantin, pengantin anggingku, na tarpasupasu nangkin. Tu son ho anggia. Lae Edu. Sajabu nga be nangkin sajabu, ni on do na hurang. Ni on dope, ni on, ni on. Sada nai nama, sada nai. Pintor tahu ma godang. I ma, i ma, i ma. Pangoli. Ayo jonggi. Nga boha, nga singkop be? Nga ris sude lompan? Parsubang amang di jabu suhut bolon, Hutagaol. Gelleng ho manang hulahula? Boha dongan parhobas, nga singkop be lompan i? Ndang dope. Ris tabaen ate. So tung adong na so dapotan. Asi roha ni Amanta na martua Debata. Dipaloas ma Amanta na uli. Sahat panggabean, sahat parhorasan, pangon ni Amanta na martua Debata. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua. Tintin ma na tinopa, golanggolang ma pangarahutna. Molo tung songon on dope bere dohot toboru na boi tarpatupa hami di panganon, laho palashon rohamuna di tingki on, ba anggiat ma antong Tuhanta Debata ma di na pasahathon saluhutna angka pasupasuna. Sidok boti ma hami. Boha, di jolo jabu di Tambunan nga singkop lompan? Nunga. Boha di jolo jabu ni Siregar, si Febri? Nga boha, nga singkop disi sude? Na mangihut talu ni ram saluhut gulmit ni ngoluna. Ale Jahowa jala Debata nami, dirajumi roha nami Tuhan, pardosa godang do hami, Ho do na badia. Urasi hami tarsada ragam ni dosa pangalaosion nami, asa sude hami na tinompami gabe habaoran ni pasupasum. Antong hupasahat ngolu nami, diri nami tu Ho, jala hudok hami mauliate. Amen. Suang songon i ma di hamuna amanta raja, inanta soripada, saluhutna hita tahe na liat na lolo na pungu dison, lumobi ma di sangap ni raja i hulahula nami, raja i Hutagaol. Tarsingot sipanganon na sadia angka raja nami. Asa didok natuatua, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi hupaboa hami laho panganonta angka raja nami, Debata ma manggohi pasupasuna. Sidok boti hami raja nami. Martua ma pariban nami, tolong jo pariban, molo tung adong haro tasage. Antap jo indahanmi jo laengku. Annon ma di parhobas nami. Dison nunga i di hasuhuton raja ni amangboru nami marga Manungkalit, adong dope na so jumpangan di lompan parsubang, asa patupa hamu jo amang parhobas nami. Jadi tarsongon on, sesuai do di tonggo raja. Ala di bona hasuhuton bolon Hutagaol do, i gellengmuna ma angka amang Hutagaol, sarea hamuna laho manarihon lompan ni tondongta. Gabe amang, las i do na naeng nigora nami asa didokkon hami di parhobas parsubang asa ipatupa tuson. Suang songon i ma nang di hita parhobas, ama, ina nang naposo. Ala nunga singkop saluhutna tondongta marsipanganon. Hita pe antong angka dongan parhobas parsubang. Asa marsipanganon ma hita. Jadi dua panganan nai ndang adong dison nunga i juhutna. Jadi on ma di hamuna suhut bolon Hutagaol. Las ma rohamu raja nami. Ama, ina. I do sasintongna marholong ni roha. Torus ma muse tu pemerintah setempat. Jadi songon i ma, molo tung adong dope, molo hami angka amang raja i nang so daripada, rade do hami laho patupahonsa. Sidok boti hami. Sian mulana tung lambok jala tabo hata. Sian mulana tung uli jala denggan basa. Molo tung sala pe au ito, dianjuhon do hasian. Di rohami, di rohangkon do ho ito. Mata ni ari bulan bintang na di ginjang i, sitinjali di padanta nang tampudun i. Dirimi nang diringkon, rohami nang rohangkon, marsianjuan jala marsihaholongan. Holan ho do di rohangku, holan ho do di ngolungku, ho ito marga Wulan. Renombang, o renombang, hasian. Renombang, o renombang, nang lagu. Renombang, o renombang, marga Wulan. Holan ho do na tarpangan rohangki. Renombang, o renombang, hasian. Renombang, o renombang, nang lagu. Renombang, o renombang, marga Wulan. Holan ho do na tarpangan rohangki. Horas. Na pasahathon angka pangurupion na uli, pangurupion na denggan di silehon-lehon. Manggohi gokhon dohot joujou. Boru, bere dohot ibebere na ro sian Leseri. I ma. Songon i ma raja ni amangboru, on ma ulu ni dengke mulak tu raja ni amangboru nami, palas ma rohamuna. Jalo ma, jalo. Mauliate ma di raja i. Mangkatai ma hita inang. Di hamuna. Dison ro do hami. Boru sihagojongon nami. Dongan sapunguan ni Sianipar. Na adong di Sinampang, Sihorbo, dohot Batu Dongkol. Boru Siahaan do au inang da. Raja ni amangboru nami Sianipar. Jadi dison hami inang da, na dohot do hami. Namboru. Bersukacita. Adong do dison boru Sianipar. Tu dia laho namborungki? Pasu pardongan parbogason ni on. Helam dohot borum. Gabe ma, gabe. Jadi hamu on ma bonian tondi di hita angka na marhahamaranggi, na marroha tubu. Donganmu nang dongan salorong ni itongkon. Ito, songon jamita ni Pandita Sinangkaningan i luar biasa itongku. Peop hamu ma ito, buat hamu ma i ulu ni dengke di hamuna natuatua ni huta na hudapot hami di huta Sinampang on. Keluarga na berbahagia. Ulu ni dengke di hamuna natuatua nami na adong di Sinampang on, na hudapot hami. Mungkin holan ho dope dohot pihak sian aha dope, sian keluargam dope. Nion ma ulu ni dengke di hamuna raja ni parhalado nami na mamasumasu ompung nami dohot ompung boru nami. Molo songon dia pe anggi di haroro nami, unang manarita ho. Sai tumibu ma ito anggi, tubuan anak, tubuan boru ma ulu ni dengke di hamuna parhobas nami, ama ina sada ma hamuna raja ni parhobas nami. Endehonon nami tu hamu, horas ma hamu hami anggi na mangalean, horas hamu na manjalo da ito da, songon i ma. Panggomgom ma di hamu. Dison hami tutu ampara. Sian lorong ro do hami mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Nion ma ulu ni dengke di hamuna pemerintah setempat. Di siala na dao do hami marlas ni roha di na mamungka pardongansaripeon ampara. Toho ma tutu songon na nidokkon ni situatua, molo matobang inna umur, ingkon do marhasohotan. Jadi apala di partingkian on ampara anggi si doli, nunga be tutu dijalo ho pasupasu pardongansaripeon sian bagas ni Tuhanta i, i ma marhitehon naposona. Alani ampara, dililiti andormuna ma hamuna tu joloan ni ari, anggiat ma tutu gabe keluarga na berbahagia hamu, gabe keluarga sitiruon, tarlumobi ma gabe keluarga na mamboan las ni roha di adopan ni Tuhanta na mardenggan basa i. Jadi asa dohonon nami ampara songon hata ni situatua, asa balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe molo marsipaolooloan. Asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Tu joloan ni ari on, tubuan anak ma hamu, anak pe riris, boru pe torop, donganmuna ma i saur matua. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sahat ma hamu leleng mangolu sahat tu panggabean jala horas-horas. Jadi suang songon i do di abang, Bang Selin dohot kakak, dison bang, ro do hami dongan salorong di gokhon dohot joujou ni abang. Suang songon i nang di dongan na marholong ni roha dohot aleale ni abang. Songon hami sandiri mandokkon, bangga situtu do hami di abang dohot di kakak. Molo taringot tu umur, molo tu umur mungkin poso dope abang dohot kakak. Alai boi do abang gabe ama dohot ina di tinodoan ni abang dohot kakak. Jadi anggiat ma tutu abang, tu joloan ni ari, selam ditambai Tuhanta ma di hamu bisuk dohot tamba ni angka pansarian, asa anggiat tutu tu ari na mangihut lam tu tambana ma angka bisuk di tongatonga ni keluargamuna jala lam tamba ma angka silas ni roha. Ala nunga simpul be hami marcara di partingkian on, naeng ro ma hami mandapothon bona hasuhuton paranak. Alani amang parmusik nami. Gabe amang, gabe. Baen damang ma gondang na hombar tu. Loloan na marlas ni roha, mandohoti undanganmuna amang inang kedua belah hasuhuton, ro do hami sian punguan ina na adong di hurianta i. Na ro i hami inang, na hona pestahon, paingothon do i. Manang di dia ho inang mangaranto marsogot, luluan gareja partangiangan i da inang. Jadi molo tung songon i pe annon parbue ni tangan ni ina ni huria i tu hamuna. Molo tung tu gula i tonggina ma, molo tung tu sira i tu asimna ma daionmu tu joloan on. Sai Debata ma na mangaramoti hamuna di pardalananmuna di na mangalugahon parau parrumatanggaon i, borhat hamu sian huta on. Songon hata ni umpasa ma sidohononku. Napuran tano-tano ma i rangging marsironggoman. Badanta pe annon padaodao laho tu tano parserahan i, tondinta i ma marsigomgoman. Siula hata sian parboru paranak baen hamu dua. I parbue pir na naeng sipasahatonnami tu hamuna. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna tu hamuna. Jala laos dison adong do huboan hami songon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai anggiat ma antong maminta mamasu Amanta na martua Debata tu angka ari na mangihut on. Tarlumobi ma di hamuna dua pengantin suang songon i nang inongnami Ompu Ester. Tangkas ma antong songon na nidok ni na matua i, bagas ninna aek sumur, ganjang ninna aek bondar. Sai anggiat ma antong hamuna saluhutna siganjang umur, jala huhut sitorop pinompar. Tinaba ninna hau situlang, binola baen salean. Sai tubu ma antong di hamuna na dua anak na boi pangalualuan dohot boru na boi pangulaean. Sahat-sahat ni solu ma antong sahat tu bontean ni Tigaras, angon-angon ma i sahat di rondang ni bulan. Dison naeng pasahatonnami ma annon songon silas ni rohanami tu hamuna bona suhutnami parboru. Sahat ma antong hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, sai tongtong ma hamu didongani Tuhan. Suang songon i do nang di ho inong uda. Marhitehon ulaonta di bagasan partingkian on, asa anggiat ma antong tu ganjangna umurmu, di na laho paihut-ihut saluhutna angka pinomparmu tu angka ari na mangihut on. Songon na nidok ni na matua i ma dohononnami, andor haduka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Pengpeng saur matua ma ho inong sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, sai tongtong ma didongani Tuhan. Sidok boti ma hami sian punguan partangiangan, mauliate ma, gabe ma jala horas sonari partingkian on hupasahat hami ma tu dongan parhalado. Nami. Asa borhat, asa borhat hami laho manjalang i ma hasuhutonnami. Baru tu las pasahathon silua ni tangannami. Baen ma gondang na hombar tusi. Molo tung songon dia pe nang na boi dipatupa paradatan ni Sipahutar na ro sian Lobo Singkam. Didok na tua-tua, ndang ala ni godangna umbahen na pinareahan, ala ni otikna umbahen na tinggalhon. Tung songon i pe nang na boi dipatupa paradatanta i, las ma roham, las ma roha ni badan nang tondim. Anggiat ma Di parrumatanggaonmu tu angka ari na mangihut on, gabe rumah tangga na madenggan, rumah tangga na marbahagia, rumah tangga sioloi hata ni Tuhanta. Anggiat ma tu angka ari na mangihut, manang andigan pe mulak hamu tu tano parserahan i, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna, tu horasna ma hamuna, ompung nami, suang songon i ma paradanta na ro sian Lobu Singkam, horas ma di hamuna angka ompung ate. Jadi, nang pe amang pande nami, naeng manjalang bona hasuhuton ma hami dison, baen damang ma na hombar tusi. Songon i ma di tulang ni hela nami manang lega-lega tutur nami di bagasan partingkian on. Ro ma hami mandapothon hamu keluarga besar Hutagaol. I ma na marsialahon na jumpang olop-olop silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga. Patar ma di ulaonta di bagasan partingkian on na sisada pangalean pargellengon hita manang sisada pangalean boru hita maradophon raja ni pargellengonta. Marhitehon di ulaonta di bagasan partingkian on, huigilhon hami sian sinamot ni borunta i laho parjambarhon nami manang pasahaton nami paboa na sisada pangalean boru hita maradophon raja ni pargellengonta. Tung otik so sadia na boi tarpatupa hami maradophon hamu raja ni lega-lega tutur nami manang raja ni dongan tubu nami marhitehon ulaonta di bagasan partingkian on. Malas ma roha ni badan, uli ma nang roha ni tondi. Sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas, Amang Doli. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta. Di ari na uli on, di bulan na gok on, di parnangkok ni mata ni ari on, parjolo tama hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Dison nunga dipasahat hamu sinamot ni borunta na godang i tu hami songon tintin marangkup. Anggiat ma tutu tu angka ari na mangihut, songon na didokkon ni angka natua-tua, ba hot pe jabu i hot do margulang-gulang. Ba nunga marhasohotan nuaeng boru na, bere nami, ma tong do i hot boru ni tulang. Nuaeng pe sinamot na godang da, Amang Doli, naung pinasahatmuna i. Anggiat ma tu angka ari na mangihut tutu pinta pinasu ni ulaonta di bagasan sadari on, martinangi marbinege ma antong Amanta na martua Debata. Anggiat ma tu ari na mangihut on gabe keluarga na berbahagia, keluarga na denggan, keluarga sitiruon di tonga-tonga ni angka masyarakat, lumobi ma nang di adopan ni Tuhanta i. Nuaeng pe tu ari na mangihut on ditangihon Tuhanta ma, disahaphon ma i tu bere nami, helamuna, tu borunta saluhutna. Horas ma hamu, angka doli nami na pasahathon sinamot ni borunta on. Ba horas ma hami, angka doli, ba boti ma, angka doli. Emma tutu. Jadi nuaeng pe di ho bere dohot di boru nami. Molo marhite ulaonta di bagasan sadari on, nunga hudok nangkaningan, hot pe jabu i tong do hot margulang-gulang. Tung boru ni ise pe nuaeng dialap ho bere, tong do i boru ni tulang. Nuaeng pe boru, molo di jolo nami ho, ba boru Sipahutar ma ho. Molo tung adong angka na hurang lobi di ari marsogot, so tung pintor laho ho tu marga Hutagaol. Tu jolo nami ma ho ro angka ito, di angka na hurang lobi, boi ma hami mamodai borungku, ala huanggap hami boru Sipahutar ma ho mulai sadari on sahat tu tingki na ro. Anggiat ma di bere nami on, donganmu saur matua ma on tu angka ari na mangihut. Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop. Tu ari na mangihut on, di hamuna boru nami dohot hela bere nami dison. Anak pe antong liat riris, borumu ma tuk torop tu angka tingki na ro, donganmuna ma i saur matua. Antong nunga hujalo hami sinamotmuna godang on. Asa dohonon nami ma songon na didok ni angka natua-tua, asa pinantukkon hujur ma i di julu ni tapian. Ia tusi saluhutna angka hula-hulanta on, hula-hulamuna on, manang anggi doli nami on mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Asa sahat ma sahat ni solu, sahat ma tu Tigaras. Sahat ma muli leleng mangolu, sahat ma horas, sahat ma tu panggabean, ba boti ma boru dohot di bere nami. Mauliate ma. Mauliate ma tutu. Amang pande nami. Asa napuran do ia sian Dairi, pinanggo ia sian Angkola. Nunga jumpang angka ari na uli di na marolopolop hami tong marlas ni roha. Naeng marsijalangan hami rap dohot raja ni ligaliga tutur nami di bagasan partingkian on, asa paborhat hami amang dohot gondang na hombar tusi. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma ina, inang soripada. Santabi di hamuna dohot dongan sahuta. Na martugas paujut di anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang ni pangolion. Na laho pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Jangga i hau dua, baen parjomuran di bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru Sebelia bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru Sebelia bere. Dohot tu borungku. Saonari nunga be patar be holong ni Tuhanta di hita, i ma marhite naung manjalo pasupasu pardongansaripeon anggim, borungku, na gabe anggi borum. Jadi mauliate ma tadok tu Tuhan. Holan on do pesanku anggi. Ho ma nuaeng songon ganti ni edana hinan, gabe omakna. Ho ma bere songon bapakna. Ndang na matean bapa helangki. Adong do hamu bapakna, adong omakna. Sandok ba malo ma anggingku mangajari anggimi, asa boi dos rohamuna. Jadi sai Tuhanta ma tong na mangalean angka las ni roha tu hamu tu joloan on. Jadi songon na ro hupatupa hami songon ulos. Pansamot, pansamot, sai mansamot na uli ma on di hamuna da anggi. Nah, songon na nidok ni na matua ma dohononku, ba. Aha do tehe? Ah, mama, gabe lupa be au. Togutogu ni lombu ma inna, ihut togu ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu patogutogu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Musik nama ino? Ah. Musik nama. Songon i ma tutu tu hamu amang, parhalado nami, baen hamu ma jo musikna asa hotek ma. Iya. Baen ma na tulang, baen. Jadi songon i ma tu ho borungku. Dohot ho hela. Olo, nantulang. Nama ho. Mulai sadari on, mauliate ma tadok tu Tuhan. Dipasahat do na nisita-sita ni rohangku jo jumolo. Baru pe asa rencanamuna kan. Sai anggiat ma antong asi roha ni Tuhan. Sai disahaphon ma pasu-pasuna i tu hamu hela dohot ho boru. Asa anggiat hata ni Tuhanta nangkaning na binegemuna i, asa anggiat marurat marparbue di hamu. Gabe i ma alatmu manang senjatamu di na mandalani hamuna, di na laho mambangun rumah tangga. Asa anggiat rumah tangga na berbahagia rumah tanggamu. Rumah tangga teladan ma hamu antong di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni keluarga ni Manungkalit, songon i ma ni hamu Hutagaol. Anggiat ma dipasu-pasu Tuhan. Sai tubuan laklak hamu, tubuan singkoru, tubuan anak ma hamu hela dohot ho boru, tubuan boru, donganonmuna ma saur matua. Songon nidok ni na matua ma dohononku, tangka ni arirang ma inna, na peak di tonga onan. Parsaripeonmuna so jadi sirang hela dohot ho boru, tondimu tongtong masigomgoman. Ima tutu. Anak. Gaga be lupa au. Olo, uduti ma tulang. Olo, tulang. Jadi songon nidok ni na matua ma muse. Balintang ma pagabe. Tubu dalan sitadoan. Arimu ma tong gabe. Asal ma hamu masipaolo-oloan. Ima tutu. Di topi ni tapian. Tu dia pe ho hela dohot ho boru mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. Oh, musik ma inna, musik ma inna nantulang. Na malo nami. Olo. Iya. Tubuan laklak ho inang, tubu singkoru. Tubuan anak ho inang, tubuan boru. Asa marluga ma hamu di sada solu. Mangalului daringkot jalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaonmi, tadingkon haposoon tu pangalaho. Malo-malo borungku marsiadopan, marsianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua, asa tajama ho inang boru ni raja. Jadi songon i ma helangku. Nang pe tarilu-ilu au hela, alani las ni rohangku do da. Ndang manang na dia. Adong do songku. Molo on hela, molo adong pesta di keluarga Manungkalit, keluarga Hutagaol, on ma pangke damang da. Ai boto ndang parjusi ho. On ma pangke obu marhobas da hela. Mancarida ina ni mangkatacamata i. Denggan do hasian, denggan dijalo ho, songon mandar hela i. Amangboru. Gabe tulang. Hombar ni angka dos ni roha, asa tauduti tohonan na sian Lambar Rai. Ro ma inanguda si Ester. Jongjong ma nasida. Dohot si Noel. Nunga ro hami di parsautmuna on, di parsaripeonmuna on, angka natuatuamuna on di las ni rohanami. Pasahathon ulos siganjang rambu. Sai anggiat ma songon ganjang ni rambu on, nang ganjang ni ulos on, nang ganjang ni umurmu tu joloan ni ari on ditumpak Debatanta parholong roha i. Sai anggiat ma lam hatop ho inang dililiti andormu tu ari na mangihut, sibege kabar na uli ma hami. Nang rumah tanggamu, sai anggiat ma rumah tangga na bahagia hamu, sitiruon jala sipujion ma hamu tu joloan ni ari on. Tarlumobi di hami angka si natuatuam Hutagaol, nang di hamu Simanungkalit. Sai na gabe sipujion ma hamu tu joloan ni ari on. Ba tung songon i pe hatangku da inang, da hamu na helanami. Ba boti ma jo sidohononku ditambai. Olo, Pung, olo. Jadi songon i do di ho ito dohot lae. Dison ro au sian ito, ito dohot lae, mamboan ulos na ganjang jala sitorop rambu. Jala nami ma antong on martangiang tu Tuhan, anggiat ito dohot lae tu joloan on sitorop pinompar hamu jala siganjang umur. Jadi sidohononku saotik nai ito, molo laengkon na tinodohon do da, haholongi ma on laengkon, haholongi keluarga ni laengkon, asa sangap hami da ito. Songon i do nang di ho lae. Dung sahat hamu son, sahat sadari on, na burju do lae. Dihaholongi ho do hami lae, tarlumobi ma natuatuangkon. Dianggap ho do natuatuangkon songon natuatuam lae. Sahat ma lae burjumi tu joloan on. Sai martamba ma haburjuonmuna i tu hami hulahulamu lae da. Jadi Boi pe annon hugoki ate. Sahat ma tu parorot nangkin, sada ma ho namboru dohot parleserin i jolon ho. Songon i ma tutu tu pariban nami. Sadari on nunga jalo hamu pamasumasuon i sian jolo ni Tuhan i. Ingot hamu ma sude i aha nangkin na didok amang pandita. Dos ma rohamuna ate. Alana molo dos roha, i do tutu si na tutu. Na tung songon dia pe na boi tarbaen hami songon na mangganti kado nami. Las ma rohamuna manjalo da. Songon i ma sian hami paribanmuna, mauliate. Dua las rohangku da. Jadi tu joloan on pe anggi, las ni roha nami on keluarga Hutagaol ma jo hudokkon, unang nian disiasiahon hamu. Sai lam denggan ma annon pansarianmuna, ngolumuna molo di pangarantoan pe hamu anggi da. Ingot hamu anggi hamu na dua, kunci ni marrumah tangga saling menghargai. Arga anggi baen keluarga ni anggingkon Simanungkalit on da Meri. Songon i ma tong molo arga ibaen ho i pasti arga ibaen Sikalit on hami keluargam Hutagaol. Anggi da ingot i da. Holan i pe itiop ho nunga boi annon denggan keluargamuna. Danggi, sai nai hudokkon selamat menempuh hidup baru ma di hamu da. Sehat-sehat, banyak rezeki. Amin. Ro sian kakakmu, angka abang na mandok, na marlas ni roha do hami marolopolop nang tondinami. Tarlobi ma nuaeng adingku dison. Nga saut na sininta ni rohamu na dua. Naung manjalo pamasumasuon pardongansaripeon na sian Tuhan i. Siala ni i, dohononnami sian pariban, sai anggiat ma tutu gabe keluarga na berbahagia adingku, keluarga na marlas ni roha, siboan dame, nang siboan sitiruon di tongatonga ni masyarakat, tarlobi di adopan ni Tuhanta i. Sidohononnami pariban, di tangiangnami, lam tu joloan on, sai anggiat ma hamu satahi sauduran, tu dolok nang tu toruan, asa sahat angka angka na sinintina rohamuna. Dos rohamuna mangalului angka na porlu i di parngoluan siganup ari. Nang pe pariban dison hami nuaeng, adong siluanami marhite angka ganti ni kado na hupasahat hami sian angka paribanmu. Otik so sadia pe annon pariban, sian las ni rohanami jala sian es ni rohanami na pasahathon tu hamu. Sai anggiat ma marhongkron gabe tu na uli na laho pangkeonmuna tu angka ari marsogot. Jala Tuhanta ma na manggohi pasupasuna na laho pangkeonmuna tu ari sogot. Songon i ma hata tambahan sian hami. Tambahan. Di hamuna i ma naung tajaha secara responsoria na mandok, pangolu hamu di bagasan rohamuna i ma haholongon, haporseaon dohot pangkirimon. Dung jumpang na tolu i ndang sipodaan be hamu. Hamuna ma na mamodai asa gabe rumah tangga na teladan hamuna tu joloan on. Rumah tangga na gabe boi pajoloon sisungkunon di angka na dumenggan. I ma auhon hamu tu bagasan rohamu, angkup ni i di bagasan tangiangnami. Keluarga besar di hita sude, dipasupasu Tuhanta ma hamu tumibu marurat na togu, asa tung martambatamba di hita angka silas ni roha. Nga godang be hata i lengku, ibotongku, na tu ari sada pe hita nunga be mangkatahata di tonga ni bagasta ate. Holan i nama, tiop hamu ma saluhutna sude angka hata na uli, asa gabe barita na uli begeonnami baritamuna dung di pangarantoan hamuna. Dohonon ma tutu songon pandohan ni na matua, asa pitu bilangan ni ari, 12 ma mata ni bulan. Asa martangiang ma hami tutu tu Tuhanta, dipatubuhon ma di rumah tanggamuna anak sipartahi dohot boru sipusuk jambulan. Ima tutu. I ma pandohannami, ditangihon Tuhanta ma i saluhutna dohot angka disingkat ni silas ni rohanami. Jadi laho pasahathon hita, parjolo bapak ni si Lestari baru angka inongnami. Di pudina ma hita sude ate sahat tu angka ibotonami. Amang na malonami, asa hupasahat hami ulos parhitean ni angka tangiangnami, paborhat ma jo hami dohot angka lagu na hombar tusi. Lagu-lagu huria i ma baen. Segala puji syukur hanya bagimu. Ala tongtong dope di pangaramotihonna hita di partingkian on, huhut laho mangulahon adat ni habatahon. Parjolo sahali mandok ma muse hami selamat ma tu itongku nang laengku, nunga manjalo pamasumasuon marhite naposo ni Tuhan i. Anggiat ma tutu jadi keluarga Kristen, keluarga yang berbahagia tu joloan ni ari on. Sude angka hata poda, hata na uli sian angka penghulu, anggiat ma tutu tu joloan on gabe tungkot ma i di rumah tangga ni laengku nang ibotongku. Ito lae, dison ro do hami sian ibotom, bapatua, angka pariban, huhut mardongan las ni roha jala mamboan ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma tutu tu joloan on ito lae, ganjang umurmuna torop nang marpinompar. Songon hata ni ulos on ito, adong do hata ni na matua mandokkon, ulos di bagas dagan, napuran di bagas dagan, ulos di bagas tondi. Hami do anggo mangulosi badan, alai Tuhanta do na mangulosi tondi. Bintang na humiris ma tu ombun na sumorop. Anak pe tung riris di hamu laengku nang ibotongku, tung boru pe tung torop. Ima tutu. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma ibotongku nang laengku, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi boha di hita nang boru nami? Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di partingkian on. Molo songon au paribanmu, nga hudokkon nangkaning nga godang be tung godang hata i, alai saotik do sidohononku. Nunga digarar ro adat. Molo adat i didokkon, asa do hita taruli. Pinunta ni ulaonta sadari on, taruli ma ho di hajolmaon, taruli ma ho di hamoraon, taruli nang di hajolmaon, taruli muse nang di hagabeon. Mauliate ma di Tuhan. Gabe ma hamu pang tung songon dia pe nung di pardalananmuna, hata ni na matua mandokkon, napuran tano-tano rangging masiranggongan, di pangarantoan pe hamu tondinta i ma marsigomgoman. Ima tutu. Pasahathon ulos nama hami, baen ma jo lagu Setia Setialah. Gabe, gabe, tulang. Setia, setialah, setia sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk pasti setianya? Setia, setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Apakah jawabanmu? Pasti berdoalah. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah jawabanmu? Pasti setialah. Setia, setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. dongan sahutamuna. Baen ma raja nami, baen ma raja nami. Nang songon i dongan sistemmuna. Mansai las roha nami digokkon joujoumuna marhitehite na marlas ni roha hita. I ma di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon ianakkonta, i ma bere nami sian bagas joro ni Tuhanta i. Sisada tangiang ma hita inang, anggiat di anakkonta on dipasupasu Tuhanta ma on gabe keluarga na bahagia, keluarga na hot jolonta, tarlumobi ma keluarga na Kristen, sioloi jala siihuthon hombar tu lomo ni roha ni Debata. Molo tung songon on pe di haroro nami dongan sahutamuna, nang songon i dongan sistemmuna, las ma rohamuna. Dison laho pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma mangkirap sian na dao on, manjou sian na jumonok di keluarga ni anakkonta on. Ima da tutu. Asa siganjang umur nasida jala sitorop pinompar. Gabe ma tulang. Asa tubuan anak ma nasida, tubuan boru, donganna ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Nang songon i sian STM, adong dipatupa hami songon anggaran dasar naung sian dos ni rohanta. Ulos dohot na berkewajiban tusi, i ma ganti ni boras pir. Molo tung so sadia pe i ito, las ma roham manjalo. Didok na tuatua, otik ndang pola sihataon, tung godang pe ndang pola siaduon. Dipasupasu Tuhanta ma i pangkeonmu di tu joloan ni ari on, anggiat martambatamba di ho angka silas ni roha. Jadi songon i ma amang pande nami. Laho pasahaton nami ma ulos na ganjang tu bere nami. Asa baen ma gondangna na hombar tusi. Na girang-girang iba. soe do hamuna, harus laki-laki yang bertanggung jawab, harus suami yang bertanggung jawab, harus istri yang bertanggung jawab. Berarti harus sama-sama bertanggung jawab. Pasti keluarga itu akan kuat. Jadi na pos rohangku disi, di hamuna dua, i ma peop hamu jala ulaon hamu, pasti keluargamuna dipasupasu Tuhan tu ari na mangihut. Di siala ni i dison hami ro angka hulahulam, angka tulangmu, pasahat ulos na ganjang, ulos torop rambu. Ni on holan parhitean nami do on, marhite tangiang nami tu Amanta Debata, asa dipasupasu Tuhanta hamu tu ari na mangihut on, tu toropna pinomparmuna, tu ganjangna umurmuna. Asa dapot ma hamu di hamuna tong songon na matua. Asa balintang pagabe tubu dalan sitadoan. Arimuna ma gabe asa tongtong hamu masipaolooloan. Asa tubuan lalat tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan anak, tubuan boru, donganmuna ma i antong sahat saur matua. Emma tutu, ninna hamu antong, amangboru. Olo, asa sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Pasahaton nami ulos di bagasan tingki on. Leleng hamu mangolu, sahat gabean jala horas-horas. Musik! Raja na tulang. Songon i ma nang di paradaton, nang songon i nang di parsaoran, mardamedabe di ganup inganan, sude marpartuturan. Mura ni ompunta sijolojolo tubu, ingkon ingoton ni angka na parpudi, ingot ma i jalihan na tolu, ingot di siganup ari. Somba marhulahula, manang mardongan tubu, elek hita marboru, ingkon marsipasangapan, marsiurupan di angka na humula, marsitungkoltungkolan di angka hasadaon, jala mardamedabe di parsaoran. Tapi ingkon bujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, gabe ni sitamba tua, parigoman ni siborok. Debata do na martua, horas hita diparorot. Mura ni ompunta sijolojolo tubu, raja ni hulahula, ndang hasuhatan hami di balga ni holongmu maradophon hami angka gellengmon. Alani i di bagasan partingkian on, di hita na marhahamaranggi, na mardongan tubu, boru, bere nang ibebere. Didok na matua, ndang sundat inna pulung, nang pe ndang sangkot gabe palia. Ndang sundat inna hata ni adat manang hata ni uhum, molo tung pe sipatupaon na so sadia. Alani i ma raja nami, raja ni hulahula, di bagasan partingkian on, naeng ro ma hami raja ni pargellengonmu laho manombanomba. Alai molo tung metmet, ba tung unang pala bagitu dalhol raja i. Alai molo tung pe manang songon dia, ba tung dihalashon raja i ma, tung i ma pangidoan nami raja nami. Sidok boti ma. Gabe, amangboru, gabe. Boha, nga mangarade hita? Di hita na marhahamaranggi, nga mangarade be hita? Tabe jolo saotik. Songon i ma raja nami, raja ni hulahula, harajaon da tulang, marsiaturan ma hamu di barismuna asa ro hami pargellengonmon. Tabe jolo hamu saotik, asa siap di belakang, olo. Nga mangarade be raja i, tulang? Gabe, amangboru, nunga, amangboru. Amang pande nami, marhitehon silas ni roha nami di haroro ni raja ni hulahula nami mandapothon hami di bagasan partingkian on. Nunga naeng pe naeng borhat ma hami laho manombanomba raja ni hulahula nami. Paborhat ma hami, amang, dohot gondang somba i. Tung songon i pe raja nami, raja ni da tulang, na boi tarsombahon hami maradophon hamu saluhutna, raja ni hulahula nami, raja ni da tulang nami, di pesta olopolop di bagasan partingkian on, so tung manarita badan manang tondim angka raja ni da tulang, alai boan ma hami di tangiangmu, anggiat tu tiurna angka dalan pansarian, tu ariari na naeng ro, di na jumpang angka olopolop silas ni roha, martamba dope patupaon nami laho ma pajagarhon pasangaphon hamu angka raja ni da tulang nami, hulahula nami. Boti ma, tulang. Gabe, amangboru, asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami tong hulahulamuna na manjalo, tu hipasna ma hamu saluhutna amangboru nami na mangalean. Boti ma, amangboru. Asa hasahatan nama, amangboru. Gabe ma, tulang, i nama horas. Gabe. Jadi di hamuna parmusik nami, asa tinahu inna mual tiop, i nama tu panuhatan, baen damang ma sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Laos niudutan ma muse partingkian on tu tulang nami Simbolon, tulang nami. Denggan ni ulaon ni bere nami on. Ndang gogom da ito da, basa ni Tuhan do da. Songon i ma tu ho bere da, burju ho. Nang dohonon nami tu Hutagaol, ajari hamu ke bere nami on da, tu paradatan, i do na ringkot. Molo tabereng sonari ulaon on bagak ia sahali. Jadi songon i ma dohononku tu hamuna saluhutna, Hutagaol dohot ibotongku nang berengku dison. Antong songon na matua ma dohononku, asa andor hadungka tanggo ma ihut ni lombu, andor hatiti tanggo ihut ni horbo. Pininta ni ulaon on, penggeng sarumatua ma hamuna dipasupasu Tuhan, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Jadi songon i ma dohonon nami hata tu hamuna di bere nami. Mansai las roha nami bere, naung dijangkon hamu pasupasu sian Tuhan, i ma di na mamungka rumah tangga ni baru hamu. Hami tulangmuna mansai las roha nami. Anggiat ma dipasupasu Tuhan ma rumah tanggamuna, rumah tangga silas ni roha, rumah tangga na denggan. Dipasupasu tu angka na mangihut. Adong do hata ni na matua mandok, tubu lata di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho bere, tubuan boru donganmuna i sarumatua. Emma tutu. Dison ulos sian tulang. Tu songon dia pe, rumangna, ndang pola nilai usaha ter bere da. Holong roha ni Tuhanta i ma da, jalo hamu da. Jadi tung so sadia pe on. Boi me. Tung so sadia pe balas orang bere da. Hata i hata da bangke hamu, anggi boru. Bangke da. Pak Noel. Pak Noel, adong do muna. Nga, atau tak usah musik, tak usah musik, ya. Itu yang, oh, da pola marmusik. I do. Baru, i ma ulos tulang i. Jadi, di hita na marhahamaranggi, nang angka boru nami, tambai hamu hata. Baen ma jo amang endenta 752, Di pardalanan Jesus di jolongku. tarsongon i ma tu hamu raja ni amangboru nami. Gabe. Naeng borhat ma hami laho mandapothon manombanomba maniukniuk raja ni hulahula nami, raja ni datulang nami di bagasan partingkian on. Paborhat ma hami amang. Gabe. Dohot uninguninganmi. Gabe amang, gabe. Songon i ma raja nami, raja ni datulang. Dua, pudun gabe balia, jengga-jengga gabe pinasa. Otik so sadia na pinatupamu tu hami hulahulamu marga Hutagaol. Tangiang nami tu Amanta Debata, ditambai Tuhan ma di hamu pasupasuna. Jadi songon i ma amangboru, tu sitiotiona na marate amangboru. I ma, disangkapi roha tulang. Dos rohanta. Hami ma manjalo. Hami gabe manjalo. Amang na malo nami. Uli do na tarpiu bagak ni halapan. Baen di hami sitiotio las padomu tu hasahatan. Horas. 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 Manjalo pamasumasuon hamu sian bagas joro ni Tuhanta. Jadi sai anggiat ma tutu sekeluarga sitiruon hamu di joloan ni Tuhanta, tarlumobi ma di hasiluluan na torop. Jadi songon nidok ni situatua ma dohonon nami. Tubu ma na tarsingkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. I ma tutu tulang. Songon parbue pir na pasahat hami tu hamu, nang songon i naung pasahat ni angka dongan nami parrajaon naung tinggal di huta. Pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimu antong lujuluju ma manang pansamotan. I ma tutu. Hami do dison, i ma sada ulos parrajaon, i ma songon naung biasa taulahon dohot ulos holong. Las ma roha ni tondimu, las ma roha ni badanmu, songon i ma jo hata sian hami parrajaon, mauliate. Mauliate tulang. Gabe ma. Jadi di hamuna parjolo, tubu ni namborungku, alai ma jo haropa tingkian dibaen Tuhan. Olo tulang. Di tingki on. Ala jumolo dialap Tuhanta lengku na opat sian tongatonganta. Siala ni angka ito, tolu nai hamuna ompung ni berengkon. Mangido ahu, tu angka boru, lae, itongku. Ndang na matean ina berengku di tingki on. Songon i tu tubu ni namborungku. Tolu boru tubu ni namborungku. Alai tutu siangkangan nunga tong matua dolok di mana. Jadi songon i do ito. Na lak ni Hutagalung nang songon i itongku Sampudan. Basa do Tuhanta. Anggiat ma tu joloan ni ari on siganjang umur hamuna. Marbisuk ma i angka berengki tu joloan ni ari on. Asa anggiat martamba las ni rohamuna, hamuna pinompar ni namborungku. Songon i ma jo tu boru parumaen tubu ni namborungku. Tingki on, di ari na uli, ari na denggan, naung dipasahat ni Tuhan tu hita. Lumobi tu hamuna. I ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon berengku dohot borungku sian bagas ni Tuhanta marhite ni naposona i. Jala i do nangkining bere. Ingkon tingkos do ho ama. Nang songon i borungku. Unang ina-ina. Ingkon tingkos do ho ito. Ina na tutu di tonga-tonga ni marga Manungkalit saluhutna. Adong do huboan hami ito dalan ni pangidoan nami tu Amanta na martua Debata. Ala nunga manjalo pasupasu pardongansaripeon hamuna di tingki on. I ma na manggarar adat na gok tu hulahulamuna dongan tubu nami marga Hutagaol. Siala ni i mangido ma hami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat tu joloan ni ari on ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, anggiat ma tu ganjangna ma umurmuna tu joloan ni ari on dohot borungkon. Tu gabena hamuna songon torop ni rambu ni ulos on ma pangidoan nami tu Amanta Debata. Torop ni angka gellengmuna tu joloan ni ari on. Asa anggiat marsangap Amanta Debata naung dijalo hamuna pasupasu pardongansaripeon di tingki on. Siala ni i hupasahat hami on dongan on ulos gabegabe tu hamuna, ulos horas, horas ma hamu mamangke. Jala mangkirim sian na dao on manjou sian na jonok di angka pansamotan, lumobi di hagabeon na sian Tuhanta sijaloonmuna. Laho mambahen ulos ma hami tu berenami. Bahen damang ma jo na hombar tusi. di na ro tulang mangampehon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang tu hami pargellengonmu tulang. Las ma rohanami tulang. Di pinta ni tangiangmi sahat ma i nang tu partondionnami. Ima tutu. Tulang na basa, molo pe ro hami marsomba tu jolom, 10 jari-jari pasampulu sadahon simanjujung. Las ma roha ni raja i. Songon hata ni situatua di sidohononnami tulang na basa. Ndang sundat bulung nang so sangkot balia, ndang sundat uhumnami hamu tulangnami. Raja i Sipahutar dohot pea rajanami, pinarajanami. Nang so adong sibaenon ni tangannami. Rade ma tulang, mangarade ma tulang, asa ro hami marsomba tu jolom. Di hamuna ma alonami. Asa ro ma hami marsomba tu raja ni tulangnami dohot pinaraja ni parajaonnami. Baen damang ma gondang somba i. Mauliate ma di hamuna raja i do rate. Olo tulang. Jadi songon i ma di hamuna parsuhut nami. Hamu ma hasahatan dohot sitio-tio. Asa sahat na uli sahat na denggan. Jangkonon ni bere nami tu joloan ni ari on nang songon i pinompar ni namboru nami. Ima tutu tulang. Horas, horas, horas ma di hita saluhutna. Jadi on hupasahat hami partingkian on tu tulang nami sijalo tintin marangkup Sipahutar. Hupasahat hami. Anggiat ma tu angka naeng ro dilehon Debata saluhutna na nisangkap ni rohamuna, tarlumobi na pinarsinta ni keluargamuna tu joloan on, aha pe na diparsinta ni rohamu, cita-citamuna tu angka naeng ro. Ima tutu tulang. Di bagasan tingki on, tangiangnami sian angka tulangmuna tu angka na ro, anggiat ma jolma na hasea hamu, jolma na gabe di anak, na gabe di boru, na marhasangapon, jala sibuat tua, jala jolma na mamora. I ma tangiangnami. Anggiat ma antong di bagasan tingki on ditangihon Amanta na martua Debata saluhutna. I ma angka pangidoannami tulangmuna dohot pangidoanmuna. Asa songon nidok ni natuatua ma dohononnami, asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Nang pe antong di hamu bere dohot boru leak riris dohot boru torop, donganmuna ma i sahat tu na simatua. I ma tutu, anggiat ma dirahut holong na sian Debata hamu. Nunga dijalo hamu hata ni Debata, siulahon hata ni Debata ma hamu tu joloan on. Anggiat ma hot parsaripeonmuna marhite hata ni Debata. Asa songon pandohan ni natuatua dohononnami, di ginjang ma arirang, di toru panggonggonan. Badanmuna ma antong na so asirang, tondimuna hot masigomgoman. I ma tutu, anggiat ma tu angka na ro ditambai Tuhanta di hamu parsaulian ro, asa puli ma di dolok ni Sitapongan, tu joloan on, tu dia humalangka, tusi da ma dapotan angka parsaulian. I ma tutu, tulang. I ma tutu, di bagasan tingki on naeng pasahathon ulos ma hami. I ma ulos na ganjang sitorop rambu on, anggiat ma dipasupasu Debata ulos di parbadanon di partondionmuna. Dao ma angka parsahiton, dao ma angka panait sian hamu tu joloan on. Di bagasan hahipason ma hamuna molo tung mulak pe hamuna tu tano parserahan i, i ma di holong na sian Amanta na martua Debata. Alani i amang pandenami. Hami naeng pasahathon ulos ma hami. Didok natuatua, Sianjur Mulamula na Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma jo di hami gondang mulamula, padomu ma tu gondang somba. Gabe ma amang pandenami, nuaeng pe naeng mangalehon ulos on ma hami tu berenami dohot tu borunami. Alani i amang, baen damang ma gondang liatliat i. godang na basa. Molo pe di haroronami marsomba tu hamuna tulangnami saluhutna, di hamauliateon ni rohanami tu hamuna saluhutna tulangnami Sipahutar suang songon i Hutagalung. Molo pe di na ro hami tulang marsomba tu jolomuna, sampulu jarijari pasampulusadahon simanjujung. Las ma roha ni raja i, las nang roha ni tondi ni raja i. Olat ni dope na tuk boi patupaonnami apala di partingkian on rajanami. Mangarade ma tulang asa ro hami marsomba tu jolomuna. Boha tulang? Gabe ma angka amang, gabe. Gabe ma tulang. Di hamuna ma alonami. Naeng ro ma hami marsomba tu raja i Sipahutar dohot Hutagalung. Baen damang ma jo sitalasar i. Gabe, gabe amang, gabe. Bagak baen amang. Sahat ma angka na uli, sahat ma na denggan, sahat ma solu, sahat ma tu bontean, leleng ma hita mangolu, sai sahat ma tu panggabean. Songon i ma pandohan nami. Jadi nuaeng pe laho pasahathon ulos tintin marangkup ma hita. Olo tulang, uduti ma tulang. Ma di na laho manogu bere nami dohot boru nami. Di hamuna pargellengon nami. Di tempat naung sediahon, parade hamu parbue pir, parbue sakti. Dohot mual sitiotio. Raja ni amangboru nami. Olo, olo ra amangboru. Ala naeng pasahaton, naeng toguon ni raja ni tulangta ma berena. Asa mangarade hamuna raja ni amangboru nami. Jadi dos ma rohanta angka, boha, pasahathon hata na uli. I do. Jadi laos songon i ma di hamu bere, di ho boru. Nunga hujalo hami nangkiningan tintin marangkup. Pasahaton nami ma tu hamu sonari ulos tintin marangkup. Dipasahat ho tintin marangkup tu tulangmu, dipasahat ho tanda mata tu borungkon. Jadi molo sian hami on ma tandana tulangmu. Laho manogu tu bagasmu, i ma manogu di angka hahipason tu angka naeng ro, manogu parsaulian ro, manogu di hagabeon ni anak, manogu di hagabeon ni boru. Saluhutna angka hata pasupasu na pinasahat ni angka raja nang hulahula di bagasan tingki on, asa tangkas ma i ampuonmuna hot martonga ni jabu. I ma tutu. Antong di bagasan tingki on asa jumadi pitu ma jumadi 18, hata na uli hata pasupasu na pinasahat ni saluhutna angka raja, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. I ma tutu, tulang. Asa turuturu ma inna duhur, teoteo ma inna lote. Hata pasupasu naung pinasahat nami saluhutna angka hulahula, sai unang ma muba, sai unang ma mose. I ma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Leleng ma hamu mangolu berengku dohot borungku, saluhutna hamu raja nangkon nami, sahat ma tu panggabean. Alani i amang pande nami, baen hamu ma musik laho manogu bere nami tu bagasan nasida. Baen damang ma. I do, i do, Ompung.